Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Arox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, ninwan ramani, hakir dobyeng jompi. Menteri rang ba ke jelau Conrad kongkal sangma ula peli pat ba ke hospital ke wasispa jing thia kabadan hapana liar Jowai ban sumar kerpang tang ya kilong kemi ki bakha khunlong ban sumar ki khunlong ha kani ke jing lang bra long ha phlau ke PWD Jowai Conrad ula bo Mawnongrim ru na ke benta bentai ya ke Integrated Development Complex la ni ke mini Secretariat ha lat thalabo ha ke jinglut ke ba khat khandai klur pra pulai lang sau pulai jar rew punyau spa tengkah Nete dawa panai pinne gesni ilai o tholat wan ra ek ni integrated complex ni ga DC office ko thamme gya wi ne ba le o penduna ya kata kecing khnia bat kam jo le wa khnang wa mstet man gwi ba bini ki office ki em po jwa yo lat ki chara ki wi to wi tha ne ba hak ni ga integrated complex ko daw chnai demo i provision ya ti teki benta you must man bi wan di office room pu em ya thao permanent vop ne ba la pa dai thit le kam man ka te ha jwa myo ni thao myo ni thao set up pi ye office yo pi tene dai daw the top report pu em ka mu em mi ga office ko ye I ko accommodate ya boro kini ki office ne dai daw da em ko provision ka do ngo ne benta u pen sia ye kini ki office boro ku dang chong wai kamu mangkat ni kelai yang besar tuai. Bu penjan cucu ya ke governance. Lani ya ke sencar kadar wa ki pajba. In one shot, hari MK memang ini aja. Dekam tam ni MCH kumam po berkali. Kubiu ini boleh no andai lembar di krek sutom yang lokal yang pi. Kerpan keling yang akau urban minister kamu pemenang projek Peru tu miu kelai. Kejimbo din dia mo jitendrok yung Secretariat kampani minister wo pa ini katan especially go miru mulinwa ladamle ele farmo sale kublai sibon mawala bisula dikrek stom yung pi or long project ko per ko do simto negasi kamera untuk MSK ko deblai project ko de bo monore ni en budang bo ini ane kini ro manga ke teamworks kamtan wo mli video ni pai ba iu dah ini orang. Hai por macam iu buram bilang ikhmat orang jongi. Inom iu personalitas jongi ke forum ke kanam ni wes. Kikam bujuk le pasi mulai kau lokal muli orang ni. Untuk ben ke MLA tu bukti ni. Andi pertama hal yang tak lalu yang bilang ikhmat. Handai yang orang ni ke por untuk penduduk kami itu orang. Di presiden legislator, presiden MLA ke kamera bukti ni yang diwan untuk sahaja. Nak mundur ke PhD project. Ngakan mo hai por ora ya ka join no division ni sopo dikritisasi kita berjaya yo lokal ni bi khamtam to gimana por do ni usara ora lu ora join ngau ong ni kawan de sarkar kam do ra ke dem ka jo bu lo ni we all have faced numerous challenges especially with the pandemic that we all face. To the extent that today, Meghalaya stands at number 4 in the country in terms of the highest budget spent on health sector in the entire country. So it's a large amount that we are spending, that we are in the top 4 in terms of the amount of percentage that is spent on the health sector. To ensure that all facilities, full manpower, and whatever equipments are required will be provided to ensure that this maternity and child health hospital functions with 100% efficiency. There are challenges. We have to do much more, and I assure you that we will. We have overall challenges in terms of recruitment, especially in the health sector. And that is why, to overcome those challenges, we have also come out with a separate recruitment board for the health sector, especially for doctors and specialists.
The sanction for this project is 19 crores 83 lakhs 43,067. Together.